Buenas gente, llegué a este demoledor de wool. Prende normal pero no golpea. Entonces el daño está acá. Este es el sistema de golpeo. Esta parte de aquí para acá. Entonces sacamos los tornillos de acá. Vamos a sacar esta pieza y revisar qué está pasando. Bien gente, está partida la biela. Vamos a tener que destapar esta parte y mirar qué otro daño tiene. Vamos a desarmar este. Sacamos este conector y este conector de aquí. Ahora sale esta tarjeta sale así, sacando este tornillo y los de acá. Ya. Bueno gente, vamos a rectificar. Vamos a colocar este colet aquí. Vamos a rectificar el colector. Miren que tiene esta grada. Pues miren este desgaste. Listo amigos, vamos a colocar rodamientos y armamos la máquina. Listo gente, en la vila como se hizo. Tenemos el repuesto. Esta biela se la coloca a cualquier lado, no tiene lado. Miren. Colocamos esta tapa.
Miren gente, este es el selector. Él tiene un tope ahí. 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7. Llega al tope. Esta perilla sale. Si quieren cuadrarlo de acá, tiene una guía y hacen que cuadre todo de tal forma que este sea la menor y esta la mayor. Miren, voy a sacar este. Miren, primero cuadran este, de ahí cuadran este y por último este. No hay lío ahí. Listo gente, y armamos esta parte de acá atrás. Miren, está armado. Vamos a armar la parte de adelante. Aplicamos grasa acá. Miren, este es una especie de pistón que hace el golpe en el cincel. Esto más trabaja con aire, entonces es importante de que este o-ring se ajuste bien al cilindro. Si tiene desgaste, ya se pierde la compresión aquí, ya no golpea. Entonces siempre es importante revisar este empaque, y verificar que todo esté bien. Entonces por la señal de desgaste va así, de esta forma. Va así, miren,
Este va así. Este es un sistema de amortiguación. Miren, este va así. Va este. Y va este. Listo, gente, ya quedó bien el taladro. Vamos a ver cómo camella, cómo trabaja.